Cyfled hir gan Thôn i'r canol. O'r ergyd. O'r golwr ddim wedi chasglu ddi. Mae'r Llyman i chodi. O John Owen ar ergyd beryglus. Joseph Smith y golwr yn methu derbyn hwnna, methu dalu. Y Llyman na wedi chodi. Anodd gweld o fan hyn. Rhaid bod wedi bod yn agos. Edwards. Eto John Owen. Yn chosi problemau. Hart ymlaen. Macban. Parhau Macban. Wedi creu lle iddi hun. Cyfle mergyd. Yn clymanu hwnna! Wel, oedd na gyffyrddiad. Yna nôl cynorthwydd y dyfarnwr. Felly'r ergyd yn ffyrnig, yn beryglus, ond fymryn dros y bar. Mewn o hi, Acban y targed eto. Yn derbyn hon tro yma. Trio troi a creu lle iddi hunan. Darlington i glirio falle. Hwnna'n ffyrnig, dwi'n mynd siŵr beth sydd wedi digwydd fan hyn. Cadwaladr, mi ath y bêl. Ddihangodd y bêl o reolaeth Cadwaladr a fe blymiodd e mewn i'r dacl. Dyfarnwr wedi codi gadau goch o'i boced. Bant a Cadwaladr, mae hwnna newid y gêm yn gyfan gwbl. Y tîm cartre wedi pwyso, wedi creu cyfleon. A nawr, mae Cadwaladr yn gadael. Cyfle i capten Macready. Trio Cosby, o bron iddo fe Cosby a Aberystwyth. Gicrydd yn taranu erbyn y bar. Pwysau ddim wedi diflannu eto. Bae Colwyn yn trio creu ail gyfle. Nawr y bêl i ffwrdd, ond dyna oedd chwip o Gicrydd gan y capten Thomas Macready. Mae yna un newid ar yr egwyl. Nid i'r tîm cartre. Mae'n hapus i barhau ar 10 a orffennodd yr hanner cynta, ond mae Cai Owen wedi gadael y ca wrth i Darlington droi yn gynnar iawn yn yr hanner cynta, a cyfle eirydd, a gol i Liam Walsh ag Aberystwyth! Yn syth o'r gicbant, Aberystwyth yn ymosod, Darlington yn gwneud y gwaith caled ar ergyd yn wirthiol ganddo fe bron y bod dros ben y golwr Joseph Smith, a Walsh yw'r cyntaf i ymateb ac i gladdu honna. Lawr i 10 ond gol ar y blaen. A mae dan ni gêm o blaen ni nawr. Peniad da, mae Darlington mewn unwaith eto ar ben ei hun ar hyn o bryd. Yr ergyd yn erbyn y postyn ill pawen fawr Smith anodd gweud, ond typun oddi oedd hi'n holl bwysig. 10 sy'n pwyso, 10 sy'n creu. Felly taflu nhw'n hir, mae wedi penderfynu o'i hon i Macready sy'n digon o amser, digon o le, a'n arpeniad yn Llydan. Croesiad gan Macready yn un peryglus. Mae'n siŵr ai Marsh Hughes yr eilydd. Arpeniad, bwled o beniad, ond fymryn yn Llydan. Darlington mas at Kavanagh. Kirkman di cario ymlaen i'r canol, dyma Billy Kirkman. Yn troi, nôl at Kavanagh, wedi cyd oed ac yn methu cyfle i selio'r fuddugoliaeth. Yr eilydd yn cyd chwarae yn arbennig o dda gyda Billy Kirkman. Y bas nôl at Kavanagh, a nath yn wych i gyd oedd un ar ergyd na ar y diwedd. Fymryn yn rhy uchel.